Угуйар сулус Илья Егорович Винокуровка. Күнү-күн солбуйан, дьыл хонук субуллар, бииртэн биир сиэттиһэн үүнэллэр түгэннэр, сорохтор бүгэллэр, сүтэллэр, умнууга хаалаллар, сорохтор үйэ саас тухары өйдөнөн хаалаллар. Син эмиэ ол курдук, хас биирдии бэйэбит олорбут олохпут дьылҕа хаан хараҕар хайдах туох билиэнэн, ханнык туох өҥүнэн суруллан хаалыаҕын билгэлиир биллибэт. Ол эрэн, инники олорбут көлүөнэ хайдахтык олорон ааспытын ырытан, ким ханна сыспытын, ким ханна таппытын кэнниттэн үөрэтэн, чинчийэн билэбит. Мин бүгүн хоһооммор хоһуйар киһибин аҕыйах тылынан анааран эттэххэ, түһүүлээх-тахсыылаах, киэҥ ыырдаах олохтоох саха биир киэн туттар, ытыктыыр киһитэ. Суох буолта ыраатта даҕаны кинини биһиги ахтабыт толору аатынан. Ол курдук олорбут олоҕун суһума уонунан сыллары курдаттыы сыдьаайар. Нам сирин буоругар айыллан үөскээбит, норуотун дьылҕатын чэпчэтэ сатаабыт, эрбэххэ баттанар саха биир саарынын эндирдээх олоҕун сэгэтэн көрүөҕүҥ. Кыһалҕа таас дьүлэй ымдыытын сосуһан, оҕо саас күннэриҥ болоорхой өҥнөөхтөр, үс сааскар суох буолта эн айбыт аҕаккаҥ, хараҕын сүтээртэ күн күбэй ийэккэҥ. Ону ол диэбэккэ, ис куккун ыспакка, сырдыгы батыһан сайдыыны сиппитиҥ, үрдүкү салайар үлэҕэ тиийэҥҥин бар дьонуҥ туһугар үлэлээн барбытыҥ сут дьылга. Туос аччык олоҕу үтэйэн, төрөөбүт норуоккар иккис тыын укпутуҥ, үөрэҕи, сайдыыны, доруобай буолууну ыйар суол оҥостон олоҕу туппутуҥ. Күн бүгүн төһө да эн суоҕун иннигэр, дьылҕа хаан кытаанах сокуонун утаран, хас биирдии сахабын дэнээччи сүрэҕэр эн бааргын, тыыннааххын, чаҕылхай сулускун.